Selamünaleyküm arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz kanalımıza. Bugün bir oyuncak tamir edeceğiz. Uzaktan kumandalı bir araba. Gördüğünüz gibi tekerlekleri kırılmış, kumandasının kolu kırılmış. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, oyuncak arabamızın tamiri devam ediyor. Şu anda tekerleklerin parçalarını yaptık. Sağ sol hareketleri oluyor. Kumandayı tamir edeceğiz. Kumandayı sökeceğiz. Şuradaki kırık olan parçayı yapmaya çalışacağız. Evet arkadaşlar, şimdi bunu
da sökelim. Evet arkadaşlar, aracımız sağa ve sola gidiyor. Yönünü ileri, bu da geri.